Bahari kan Allah Ta'ala maulah langit, maulah bumi, maulah makhluk. Ya iya sih. Habis kalian diulah-ulah Tuhan, di sini artinya diulah Tuhan langit bumi macam-macamnya. Sekalinya beparakai betakun kan. Wah ini pang Tuhan maulah apa? Ujar juga mati ini nek. Betatai on sidin nek. Wah ini pang Tuhan bagawin apa? Artinya kan langit sudah, bumi sudah, banyu macam-macam habis sudah. Wah ini pang Tuhan jadi sidin maulah apa? Sekalinya pian tangan guru tadi langsung aja kata paha orang tadi kibit sidin. Nah, aduh sakitnya. Itulah jadi sidin gawian Tuhan wah ini. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Puji dan syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan nikmat kepada kita, yaitu berupa nikmat sehat, nikmat panjang umur, taufik, hidayah dan inayah dari Allah, sehingga kita bisa berkumpul, bersilaturahim, bermajlis dalam menuntut ilmu agama. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita yang mulia, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan orang yang senantiasa mengerjakan sunnah-sunnah beliau dari dahulu sekarang sampai akhir zaman. Marilah kita menyambung daripada pengajian kita, yaitu sifat yang wajib bagi Allah yang bernama wahdaniyat. Wahdaniyat artinya esa, tunggal, sorangan, kadada sesamaannya, ya bahasa kita di kampung. Sudah dijelaskan Allah Ta'ala di dalam Al-Quran dalam suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu wahai kekasihku Nabi Muhammad, Allah itu esa, tunggal, sorangan. Sesudah beliau tunggal esa, Allahus Somad, Allah itu tempat kita bergantung. Arti bergantung memohon pertolongan kepada Allah yang Maha Esa. Sesudah itu ditambah Allah Ta'ala lagi lam yalid wa lam yulad. Allah Ta'ala itu kada beranak dan kada diranakakan. Jelas Tuhan tuh. Beranak kada sih, diranakakan kada sih. Mbah pun kayak apa aja. Itu kada bingung lihat. Jangankan Allah, salah satu makhluk Tuhan aja ada yang kada diranakakan. Tapi ada. Siapa contohnya? Yaitu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam tuh kada ada Abah Sidin, Mama Sidin kedada. Ada makhluk Tuhan, apalagi artinya ampun makhluknya, yaitu Allah. Imbah itu pulang sambungan ayat itu lagi, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada baginya Allah Ta'ala itu kufuwan setara. Setara tuh enam ayat Tuhan tuh pada sesamaannya tak. Walaupun seseorang pada tak. Pokoknya Tuhan itu esa, tunggal, sorangan. Kita taruh sangan dulu kitabnya. Nya asa yang terbahagi kepada tiga. Asa pada zat, asa pada sifat, asa pada af'al. Ini wahdaniyat tiga.
Lawannya jersidin nang mustahilnya nih ta'addud, artinya berbilang-bilang. Berbilang-bilang tuh Tuhan tuh 2, 3, 4 dan sehabis hitungan. Sehabis hitungan tuh ada kalau lagi dihitung artinya tak. Mustahil ia Allah berbilang, wajib Allah Ta'ala itu asa dalilnya qul huwallahu ahad. Artinya katakan olehmu ya Muhammad, bermula Allah Ta'ala itu yaitu asa, asa pada zat dan sifatnya dan af'alnya. Arti Allah Ta'ala asa pada zat itu dia annaha laisat murakkabatan min ajza'in muta'addidatin. Itu arti asa pada zatnya Allah, bahwasanya tidak ada Allah Ta'ala itu murakkabatan, bersusun apa? Min ajza'in muta'addidatin, daripada juzu atau bentuk yang berbilang-bilang. Tuhan itu kada berupa, kada beanggota. Bahkan dikatakan di situ Tuhan itu laisa lahu yadun wala udhunun wala ainun dan seterusnya. Tuhan itu tidak mempunyai anggota seperti mata, telinga, kepala, batis, paut. Ada Tuhan itu. Ada berbentuk, tidak berjuzu, tidak beranggota. Lain pada kita kalah kita berbatis, bertangan, berkepala, ini beda. Itu asa pada zat. Kadang Tuhan itu batangan, berbatis dan berbentuk rupa, itu tidak ada. Itu ngaran asa pada zat. Kada kawan dirupa-rupakan, itu pang Tuhan tuh dia. Makanya apa tuh dia? Itu pang kisahnya. Makanya kita kada disuruh memikirkan zatnya. Kita ini yang disuruh Tuhan, disuruh Rasulullah memikirkan ulahan sidin aja, dengan niat tujuan memikirkan ulahan Tuhan itu bertambah keimanan kita kepada Allah. Makanya pesan Rasulullah kepada umatnya, ujar Nabi, tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru fil khaliq. Pikirkan jar Tuhan, jar Nabi. Tafakkaru fil khalqi, pikirkan olehmu, tafakkurkan olehmu pada ciptaan Allah. Pikirkan ulahan Tuhan aja. Macam-macam kalau ulahan Tuhan seperti kambing, bahkan ulahan Tuhan juga kalah. Kambing itu perlu juga dipikirkan lihat. Nah, pan dipikirkan jar kambing itu siapa yang menggiling tahinya tuh ketika keluar bulat-bulat kayak kalikir. Oh itu biar namun dirujuk ke ilmu tauhid itu bisa menambah keimanan. Tahi kambing bulat mbah keluar, siapa nang mau ulah nang itu? Kuasanya Allah Ta'ala. Tapi nang aneh pian sampai wah ini itu binatang tuh ada tahinya, ada binatangnya kada ada aneh. Sampai ini kan dapatnya orang mau tahi sapi pasti ada sapinya. Kalau tahi ayam ada ayamnya. Tahi manusia sudahnya. Nah, tapi ada binatang nang ada tahi lancung. Tahi lancung ya kan? Ada binatang lancung. Ini ngapa aja nih tahi lancung nih ya kan? Binatangnya kan ada. Soalnya harus ayam juga sambatan aja nong belain tahi lancung. Luar biasa pian, makanya ada di Quran dah. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kata Allah. Dan pada diri kamu ada usaha, artinya memandang, mencari kekuasaan Tuhan itu di luar pada diri kita. Pada diri kamu, kata Allah Ta'ala, afala tubsirun, apakah kamu tidak memikirkan? Di kepala kita nih jenapian anehnya kekuasaan Tuhan tuh nah. Kan kepala nih keluar di hidung
ingus. Keluar di telinga, recok, corek. Keluar di mata, baju mata. Keluar di muntung, ludah. Di kepala, satu kepala, tapi lain keluarnya, lain dua bentuk dan namanya. Ini kekuasaan Tuhan. Padahal sebiji kepala aja, tapi bila keluarnya di situ, lain ngarangnya, bentuknya pun lain. Ingus lawan liur lain, itu biar jilat lain tak, temasin sedikit. Nah, kalau wae memikiran kekuasaan Tuhan nih, ada usah jauh jar Tuhan. Di kepala aja kekuasaan aku nampak sudah jelas kalau untuk tafakur, mendekatkan diri kepada aku kata Allah. Apalagi nambah turun ke bawah, biar di situ-situ aja juga lain keluarnya. Nah, mungkin nyampat lagi tak. Oh iya, biar sudah situ. Ini kekuasaan Tuhan enggaknya, keesaan Allah Taala dalam kekuasaannya. Nah, jadi asal pada zat tadi, Tuhan itu tidak beranggota. Sebutin sudah. Yang kedua Jersidin pulang asa pada sifat. Napa yang dimaksud asa pada sifat? Annahu ta'ala laisa lahu sifatani fa'aktsara min jinsin wahidin kaqudrataini. Bahwasanya Allah Ta'ala tidak mempunyai dua sifat. Tuhan tuh kada bisi dua buting sifat tuh kada bisi. Apalagi lebih Jersidin daripada jenis yang satu. Contohnya, kakudrata ini seperti dua kudrat. Tuhan tuh bisa sifat satu kudrat. Kalau bang misalnya kudrat satu, kudrat dua, ada itu. Apalagi nang kayak ini Allah Ta'ala mempunyai kudrat kuasa nang lain pada Tuhan bisa juga kuasa. Itu mustahil lagi itu. Jadi nang ada di awak kita ini kayaknya aja, kayaknya kuasa, kayaknya bakal angkat itu kan kayaknya kalau tak itu hubungan Tuhan. Ta'aluk sifat kudrat kepada makhluk supaya makhluk ini mengenal kepada Allah. Makanya orang bahari pian mengaji sifat 7. Sifat 7 orang bahari yang dikaji orang itu yang dimatangi orang. Karena sifat 7 itu kayaknya modelnya ada di kayak awak kita. Sifat 7 itu yang nalah kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini ada di awak kita nih kayak hubungannya tuh. Ini nang orang bahari dikaji itu supaya jangan tak akui sifat Tuhan. Contoh kita ambil tunggal butingan lo. Kudrat kuasa. Kan kadada nang lain pada Allah Ta'ala mempunyai kekuasaan hanya Tuhan. Selain daripada Allah Ta'ala adalah lemah. Menandakan lemah itu bianda. Nang ngaran tangan kada kau bergerak, batis kada kau berjalan, mata kada kau memandang. Sifat asli makhluk Tuhan itu pandang pada ketika orang yang sudah meninggal. Jangannya tangan dia yang bisa bergerak, orang mati itu tangannya ada ya, kalau tangannya bergerak aja ini kan bergerak. Ini menandakan sifat asli makhluk. Kiau ya tak hanya nyahuti lagi bang si denda. Mau di kiau nyahuti nggak ada bisa. Habis bukahnya dia ndak. Habis. Ini sifat makhluk. Sekalinya ada kayak kita modelnya nang kawa berjalan, angkat menabas kayu ke situ kemari. Angkau gancang juga nih kuasa modelnya. Ini siapa nenek? Ini hubungan Allah kepada makhluk. Kenapa Tuhan jadi menghubungi menta'alluqi kepada makhluk supaya makhluk ini sadar aku jar Tuhan hendak minta kenal kekuasaanku. Jelas kekuasaanku artinya nampak pada makhluk. Tuhan hendak minta kenal aja biar nih. Makanya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan kata Allah Ta'ala jin dan manusia kecuali mereka liya'budun, tafsirnya liya'rifun, supaya mereka kenal lawan aku. Makanya jar urang bahari man arafa nafsa faqad arafa rabbah.
Barang siapa kenal akan dirinya, pasti kenal lawan Tuhan. Di sini ditakwil oleh ulama tasawuf, mentakwil pianne man arafa jahla nafsihi faqad arafa ilma rabbih. Itu maksudnya man arafa nafsah tuh. Barang siapa nang kenal jahilnya dirinya, diri kita ini kan jahil nih, pasti kenal lawan Allah yang mempunyai sifat ilmu. Niscaya kenal akan ilmu pengetahuan Tuhannya. Kau dirinteng to pianto, siapa kenal dirinya lemah, kenal ia akan Tuhannya yang kuasa. Terus sampai kehabisan. Nah, itu kekuasaan dari kuasa. Irodat kan ada juga kita nih modelnya kayak bak handak. Irodat itu kan berkehendak lah. Hendak ini, hendak itu. Nah, padahal yang sebujurnya mempunyai sifat irodat adalah Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Fa'alun lima yurid. Ayat lain. Amun Tuhan bujur-bujur berjersiden namun aku bakal hendak perkara apapun cukup aku mengata kun jadilah kamu fayakunu maka jadilah dia. Namun kita dan setengah harian mengucapkan aku jisina mandak batu nah mudahan jisin batu ini jadi emas pun menjadi emas seharian mengucapnya tapi batu juga. Ini menandakan kita ini tidak mempunyai kehendak. Jangan kehendak kita ini hendak nyaman berataan. Hendak menjadi orang mulia berataan, jakanya kehendak kita. Hendak sugih berataan, hendak selamat berataan, hendak sehat berataan, hendak lapang berataan, jaka kehendak kita. Tapi lain kehendak kita, Tuhan yang mempunyai kehendak. Makanya kadang kau menantang ini lemahnya kita. Nah, putra ilmu kayaknya mulai ada juga lah kita yang tahu ini baik ini buruk. Hayat ilmu, hayat sama besar kalam semuanya itu adalah sifat Allah Ta'ala. Nah jadi nangarana asa pada sifat. Nah Tuhan tidak mempunyai dua sifat seperti kudrat. Lain pada Allah Ta'ala semuanya lemah. Siapa yang berkuasa? Hanya Allah Ta'ala yang Maha Asa. Itu asa pada sifat. Yang ketiga jersirina asa pada af'al, tunggal sorangan naja nang berbuat annahu laisa lahu li ghairihi fi'lun minal af'ali. Asa pada af'al, bahwasanya tidak ada bagi selainnya Allah Ta'ala itu satu perbuatan daripada segala perbuatan. Nang lain pada Allah Ta'ala tidak ada nang kawa berbuatnya. Jangan berbuat yang begawi bagarak kan kata kawa Tuhan kada begini. La tataharraku dzarratun illa biiznillah. Tidak ada nang kawa bagarak nang kaya alar samut aja tuh di dunia ini kecuali dengan izin, dengan kehendak dan kekuasaan Allahnya kau bergerak. Makanya diperjelas oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, wa ma, apa tuh ayatnya? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Bermula Allah menjadikan kamu dan apa-apa yang kamu perbuat. Jadi nang kita kawal sembahyang, kau beribadat, kau bersedekah memberi orang, kau menolongi orang, kau itu ini hakikatnya, pandangan hakikatnya yang berbuat, yang menolongi hanyalah Allah Ta'ala. Ini ulama tasawuf tuh yang tuh nang kada mau tuh sembahyang tuh minta pahala, subhanallah di sini. Seberataan gawian orang, makhluk lain kada bisa gawian, kada kau berbuat napa-napa seperti orang mati. Tidak mempunyai perbuatan kayak wayang manusia nih. Kayak wayang pas yang contohnya kayak wayang. Wayang tuh andak bunda dalam kada bermain sinratan berukung mupi kok bapak apa wayang tuh. Ini kawa wayang bepander bergerak siapa di belakang wayang udah dalam.
itu jua makhluk nih. Kada koba apa-apa mun Tuhan nang kadang apa. Ini nang ujar guru Seman, marina abah guru Sukumpul, jadi sini gurunya dikisahkan oleh guru Muas. Seberataan jadi sini, ampun kita nih, gawian kita nih adalah perbuatan Allah, milik Allah. Jadi jadi sini kita ibadah nih sopan minta pahala, minta upah. Nang patut kan bila bagawe minta upah itu ampun kita surat. Ini seberataan gitu orang. Contohnya jerisidin kayak ini, kita jerisidin handaknya barang sungai batang banyu. Jukung kada ada bisi. Lalu jerisidin ada orang na bejukung, jukungnya gitu orang. Nang bakayuh orang. Lalu izin hakun menyinggahi kita, lalu kita dibuatnya ke jukung tadi. Nah sudah buat ke jukung, bakayuhnya sampai ke Subarang. Imbas sampai ke Subarang jerisidin pantaslah kita minta upah lawan ampun jukung. Mana upahnya gitu aku jar? Upahnya jarang pun jukung mana? Jukungan gitu aku membawa aku, bakayu aku na minta upah, aku bawa gin syukur jarang pun jukung. Kayak itu juga kita nih aturan dalam Tuhan. Anak minta upah lah ibadah, semuanya ampun kita ini gitu Allah Ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Di ayat Quran lain, kullum min indillah. Katakan oleh wahai Nabi Muhammad, seluruhnya yang ada kayak ikam itu nah sumbernya dari Allah. Pantaskah kita beribadat minta upah lawan Tuhan? Supan tu ulama tasawuf ya. Seberataan gitu orang. Bahkan apa jadi diupah Tuhan? Tuhan sayang, Tuhan pemurah, Tuhan Ar-Rahman Ar-Rahim. Nang sidin berataan nang inena ditulungi sidin pulang kita kau beribadat. Alhamdulillah kau menggawi hati katakan ketika kau menggawi inilah tulungnya Tuhan. Amun Tuhan kada nulungi pian bah. Cuy ampian tandanya kita dari kada usah kamati dulu ingkes garing mariap dingin aja toh. Menggatar kala tahani mariap dinginnya tuh jena kawalah. Ada harapan ben kawan manahani mariap dinginnya tuh sudah pada kawat. Apalagi artinya nang lainnya. Ini lemahnya kita. Jadi semua aneh itu fi'lun minal afali, satu perbuatan pun segala perbuatan itu adalah miliknya Allah, perbuatan Allah. Jadi kita bila menggawi nang baik sandarakan kepada Allah. Kalau pandangan hakikat kan seberatan itu dasar bujur Pak. Dasar Tuhan nang begawi, nang baik Tuhan jua, nang kada baik hakikatnya Tuhan jua nang garakakan. Ini pada pandangan hakikat, tapi ada syariatnya kita nih. Supaya beradab lawan Tuhan. Makanya di Quran tuh diulahkan dalil syariat pulang. Namun nangka ini pian nih, iya, ini Tuhan juga bukannya aja. Terdapat pisang kurang, Pak tatak sidin. Oh itu pisang Tuhan juga. Oh nama natak pang orang pian galak lain Tuhan juga nggak rakakan. Iya. Datang ampunnya. Nina artinya parang Tuhan juga nanya saya bukan juga sidin. Ini ngarannya hakikat keluar salah pian. Makanya ada dalil syariat diulahkan. Ma asobaka min hasanatin faminallah wa ma asobaka min sayyiatin famin nafsik. Sesuatu nang menimpa nang awam manggawi ikam nih kebaikan sandarkan kepada Allah. Dan sesuatu nang ikam manggawi nang jahat sandarkan lawan diri ikam juga. Ingatnya beradab lawan Tuhan. Bagus nih biar berbuat salah tapi masih beradab, masih bagus. Ini sudah berbuat salah menyandarkan kesalahan kayak Tuhan pulang. Ini Tuhan. Nah, bujur ya pandangan hakikat semuaan perbuatan itu milik Allah. Bujur itu tapi syariatnya dipakai juga. Bila nang baik dari Allah, bila nang kada baik dari diri kita sendiri. Disinilah letaknya mau minta ampun kepada Allah, istighfar kepada Allah. Kenapa? Karena aku nang merasa berbuat salah. Ngomong Tuhan beratan hilang pian, ngomong Tuhan beratan kan akhirnya hakikat tak keluar sembahyang dengan parah ya. Apa artinya sambah jadi namanya nyambah. Ini ittihad ngarnya Tuhan lawan makhluk salah. Ittihad itu bersatu. Hakikat tak keluar bahaya pian nang ini. Itu ya Rasulullah. Sembahyang sunat tadi sampai bangkak batis adalah jadi parah. Reda kana. Kembali turunakan Tuhan nih, ikam wahai Rasulullah dosa yang telah lalu, dosa yang akan datang habis aku ampuni. Bapak Rasulullah syukurnya sembahyang sampai bangkak batis.
Ditakuni oleh Siti Aisyah bin Sidin, wahai Rasulullah, pian kan dosa nang dahulu sudah diampuni Tuhan, dosa nang akan datang kena diampuni Tuhan. Kenapa pian berhimat-himat beribadat sampai bangkak batis? Ujar Nabi, afala aku abdan syakura, aku ujar Nabi hendak menjadi hamba yang bersyukur. Ini nang perlu dicontoh Rasulullah nang dituruti. Jadi hati katakan, apabila kita menggawi sesuatu nang baik, itulah dari Allah. Bila menggawi nang jahat, sandarkan lawan diri kita. Nah, jadi mau minta ampun kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi wahdaniyat ini amaliyahnya Jersidin, kita disuruh melihat perbuatan PL-nya Allah. Tambusakan Jersidin pandangan. Memandang sesuatu itu hendaklah di hati selalu ingat kepada Allah. Bahari pian ada di kisah buruk dalam pagar. Ada nang batakun non sidin. Umpat batakun lah guru. Jar inggi kisin. Gak tahu guru siapakah, tapi itu kisahnya tau. Dari sidin bahari. Bahari kan Allah Ta'ala maulah langit, maulah bumi, maulah makhluk. Iya jar sidin. Habis kalian diulah-ulah Tuhan, inggi di sini artinya diulah Tuhan langit bumi macam-macamnya. Sekalinya beparakai betakun kan. Wah ini pang Tuhan maulah apa? Ujar juga mati ini nek. Betatai on sini nek. Wah ini pang Tuhan begawin apa? Artinya kan langit sudah, bumi sudah, banyu macam-macam habis sudah. Wah ini pang Tuhan jadi sidin maulah apa? Sekalinya pian tangan guru tadi langsung aja katampah orang tadi kibit sidin. Nah, aduh sakit nih. Itulah Jersidin gawian Tuhan ini. Bujur kadabian. Kan semua perbuatan terbit daripada Allah. Allah nama ngibit ikam tuh itulah gawian Tuhan. Bujur bian tuh pada pandangan hakikat. Orang bahari bian sampai tadi. Makanya memandang sesuatu itu langsung tambus kepada hakikat sesuatu. Mengitihi pohon kayu, ingat lawan Tuhan, mula pohon kayu ini Allah Ta'ala. Makanya ulun ingat ya almarhum Tuan Guru Ahmad Bakri, kalau orang jersin di hati itu makrifat kepada Allah Ta'ala, inya memandang misalnya orang tono karena mobil yang hanyar, inya kada memandang lagi ini madeen Jepang, ada lagi bagusnya mobil ini di hatinya nih ulahan Allah Ta'ala. Ada lagi terpandangnya madeen Jepang, apalagi Cina, apalagi Taipei maginya ada lagi ingkas Cina, ada lagi langsung punya. Sebab Cina tuh kan makhluk juga dan menggerakkan Cina nih ya, ampun Cina. Masih ya ampun nih Allah Ta'ala juga kan ya abas kita. Makanya disinilah timbul kata-kata istilah ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah. Tidak memandang aku akan sesuatu apapun, melainkan aku di situ melihat keganangan langsung lawan Allah Ta'ala. Ini piannya nang ya orang bahari itu, nang orang sudah ma'rifatnya lawan Tuhan tuh, bayi bergerak mata aja ingat lawan Tuhan. Apalagi ibadah artinya tuh kalah. Makanya ada kala kata-kata Abang Guru sekumpul, hinak wali jin, satu hinak wali itu lebih abdal, pahalanya lebih besar pahalanya daripada orang yang beribadah nang kada wali seumur dunia. Masya Allah firman. Orang nang kada wali beribadah seumur dunia dibandingkan lawan hinak wali hanya berhinak sudah ganda pahala hinak wali. Kenapa jar kayak itu? Wali itu kada berhinak atau sin berhinak tidak mengeluarkan hinak kecuali ingat hatinya kepada Allah nang ampun hinak nenek nang keluar masuk nih ingat nak luar biasa biar tadi. Tabus tadi ingat toh bang, sebab di dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah dia nih Tuhan maulah makhluk ini sebagai wasilah tuh perantara jambatan supaya apa? Supaya mudah makhluk ini ingat lawan Tuhan, melihat gawiannya keganangan. Itu contohnya biar ada seseorang kawan kita misalnya, kawan kita ini bisa maulah sesuatu benda ini kalian lalu ia menyerahkan benda ini kepada kita. Aku hendak pulang, nah jarinya isuk abnya ke tempat nang jauh, kenang-kenangan, nah ulahan aku seorang benda ini kita terima. Tiap kali kita memandang benda nang ulahannya tuh pasti ingat lawan orangnya.
Enggak kayak bubuhan kita bahari jua waktu lagi anum tuh, bahkan misalnya anak kawin kah misalnya kalah, nah dibalik lah mamanya bekasnya kan kenang-kenangan sebelumnya bawa urupan apa kah bekasnya, nah, lakiannya nukorakan ini, bininya nukorakan ini, nah sama-sama teh itihi kekambannya rasa keganangan melihat orangnya. Nah, itu juga modelnya kalau tak. Nah, modelnya ti sandal jadi sini aku rasa inya nang menjuluk sandal. Nah, ti tawing rumah asa inya betikap ditawing kayak cacak. Nah, artinya kayak itu juga jaka bahasa kita nih. Dunia sesuatu ini dan isinya ulahan Tuhan itu menjadi wasilah lawan kita memandang kepada sesuatu itu, hendaklah ingat kepada ampun sesuatu yaitu Allah Ta'ala. Nah ini makanya amalia sifat wahdaniyah itu melihat perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu amaliyahnya biar mudah-mudahan Tuhan memberi paham lawan kita nih. Kau mengamalkan kala maitihi kendaraan, ingat lawan Tuhan. Maitihi pohon kayu, ingat lawan Tuhan. Maitihi orang nang lalu, nah ya itu kan tadi ingat lawan Tuhan. Nah, seberatan dalam hati ya, jangan dipandir lagi. Nih kada umum lajunya itu biar aku ingat lawan Tuhan, Tuhan nang melayu waktu. Biar gak gerunung. Nah, apa itu? Ini makanya hakikat tahu ilmu tahu ini dalam hati. Dalam hati ya jangan keluar lagi. Pakai dalam hati resapi. Nah, jadi tadilah wahdaniyat amaliyahnya disuruh melihat segala perbuatan Allah, ingat lawan Tuhan. Nah, kitab sedikitnya ulang, saya sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal ini satu pasal pada menyatakan segala syarat mengambil air sembahyang, air wudu, dan segala sunnatnya, sunnat wudu, dan makruhnya, makruh wudu, dan membatalkan dia, membatalkan wudunya. Ketahui olehmu hai para penuntut ilmu, ya Sidin hai tolib itu, bahwasanya syarat mengambil air sembahyang itu 7 perkara bagi yang sehat badan dan 8 perkara bagi yang senantiasa berhadas. Bertambah sebutin syaratnya orang yang hadas besar, orang yang berhadas. Hadas ini kalau laki-laki itu sel-sel baul bakamih nang kada bati isap. Itu ada syaratnya cara mengambil wudunya. Nyadapin orang kena penyakit sel-sel baul. Sel-sel baul itu satu penyakit nang andakannya kayak lalakian bila bakami itu kada mau tiis. Bakami mahanu basuhnya ada pulang untuk bakami kada mau tiis, itu ada syaratnya kena cara mengambil wudunya. Karena kau sembarangan berwudu setengah 6 misalnya, nah sel-sel baulnya itu kada sah kan wudunya itu, karena kau dipakai sembahyang. Ada caranya masuk waktu dulu. Ini dipadahkan sidin di sini. Nah pertama jersidin Islam. Nah, jadi orang kafir berwudu kada sah. Syaratnya pertama bapak aja orang kafir juga aku berwudu ulang lah. Nah, Islam. Maka tiada sah air sembahyang wudu daripada orang kafir. Nah jadi kada sah orang kafir itu berwudu. Nah, orang syarat. Kedua mumayyiz, arti mumayyiz ini artinya yang membedakan antara jahat dan baik, seperti adalah ia sendirinya makan dan minum dan bersuci. Maka tiada sah air sembahyang wudu daripada kanak-kanak yang tiada mumayyiz. Jadi syarat yang kedua dari yang arti mumayyiz itu kananakan nina ukurannya nih kada tahun nih. Kalau pang umur kada kawa, dia non umur kalau pang 8 tahun 7 tahun mumayyiz kada kawa. Tanda mumayyiz ini kan bila inya bisa makan sorang, minum sorang, bebasuh bahira sorang, kada dia umanya lagi nih. Tahu pulang ini bagusnya ini kada mumayyiz dah kan anak tuh, walaupun misalnya umurnya 6 tahun. Ini makan sorang sudah, minum sorang misalnya kan, bebasuh bakami atau bahira sorang, memakai baju sorang. Namun orang tua pang jar misalnya kada bisa makan minum sorang, itu berarti belum mumayyiz. Kada ada juga orang tua ini kayak itu. Nah itu tandanya bila sudah mumayyiz ini masuklah syarat wudu. Bila kada mumayyiz kada bisa makan sorang, boleh disuapi. Kada bisa bebasuh bahira sorang, boleh dibasuhi kan anak tuh. Wudu inya nuruti kuitannya kayak kuitannya wudu, kada sah wudunya. Kenapa? Orang syarat yaitu mumayyiz kada. Nah, jadi mumayyiz ini bisa membedakan baik antara buruk, imbah itu bisa makan sorang, minum sorang, bebasuh bahira sorang.
Ketiga jersidin syarat wudu suci daripada haid dan nipas. Nah, beginian nih, haid kada, nipas kada, masuklah ke pada wudu tuh syaratnya. Amun nyarahatan haid, nipas, baju wudu kada boleh pakai wudunya. Bahkan sembahyang kada kawaju haid. Keempat suci daripada suatu yang menegahkan sampai akhir jersidin nih kepada anggota wudunya seperti lilin atau kapur atau daki yang di bawah ujung kuku. Nah, ini pian nih syarat juga nih. Jadi mun ada misalnya di anggota wudu lilin, ya ada lilin kalian nah batekap misalnya, lalu bau wudu sih dia tuntung bau wudu, betuntung bau wudu betapi itu sih dia nih. Pada nang kapas itu kemarin nih, oh ada lilin atau napa rajin dah, yang pada lilin dah Alteco mana iya Alteco itu kan maginya dah, atau sisik iwak. Ada juga sisik iwak tuh yang berikit indah, bentuk marimpa misalnya, menyiang, sekalinya yang sudah dibawasin bau udu, tuntung bau udu, sekalinya ada sisik iwak, nah bahasa tuh kan udunya, tahalang banyak kada sampai, amun ada di anggota udu, maka ada di anggota udu diparut, ya ada apa-apa beri hibak parut sisik iwak, ada apa-apa nih tak, jadi di anggota udu lilin atau kapur jusiden. Atau daki bisa juga nih menegah banyu nang ada di bawah ujung kuku nih. Nya kada apa-apa pian menghandak kuku itu panjang kada apa-apa asal bersih. Nah, itu tuh pada di anu ya jangan bau udu tuh nah dikuiti. Kalau pindah banyu kada sampai ke situ, bau udu misalnya banyu kada sampai ke bawah kuku itu nih nya hukum zahir itu, maka udunya pian kada sah. Kada sampai ke situ Pak. Nah, ini nih jadi nih. Nang syarat nang keempat nih. Adapun warna yakni pacar. Nah, pacar bang yang pada anggota wudu itu tiada menegahkan sampai air kepadanya, maka tiada wajib menghilangkan dia. Pacar daun atau pacar nang orang datang umrah aja, pacar apa tuh pacar Arab lah. Nah, itu kan ada apa-apa tuh pian do. Nya ada pacar nang kayak karet, pacar kotek, ini ada kalah kotek juga hari indah. Nang kayak gatah tuh nah. Itu kada sampai pian tuh banyu tuh. Jadi harus dibuangi. Makanya pacar nenek, pacar boleh, lalakian pang jar pacar mun ada penyakit di kuku boleh itu pian tuh. Itu misalnya ada penyakit di kuku kalian restungan apakah lah pacar yang sikap pian baik itu boleh tadi. Nah, pacar aja sih itu kada menegahkan banyunya sampai kada apa-apa artinya wudunya sah asalnya pacarnya nang menyatu lawan nih. Nah, tintah pemilu pangjar. Nah, kalau rajin kita mencoblos. Nah, rajin suruh kalah itu ada apa-apa itu sama hukumnya kayak pacar. Itu masuk ke dalam kulit nih, ada mencegah daripada sampainya air. Amun cet pangjar, mencetnya teh itu sudah mencegah. Cet tuh menyakaring kan kau di kulayang. Nah, itu berarti kan ada masuk. Kalau untuk mencet rumah misalnya, berikit hibak nang tahu isin kok babu ulu dan akhirnya kada hilang sini ada apa juga. Tiwas jadi berikit di situ nah. Pas orang juga sembahyang pun udunya kada sah dan sembahyangnya pun kada sah dua. Bahayanya. Nah, kelima mengetahui akan segala perlunya rukun udu. Nah, harus tahu di sini. Memang pertama niat. Ini mana aja pian mengetahui pertama niat. Nih niat nawa itu ugal kalau saja aku perlu berdoa karena Allah Taala. Itu kan. Yang kedua membasuh muka. Itu rukun udu nih. Nang ketiga membasuh tangan sampai ke siku, tangan kanan, tangan kiri itu sekompletnya sudah. 3 kalau sudah. Yang keempat menyapu setengah kepala. Nah, setengah kepala. Keempat lah. Yang kelima membasuh 2 kaki sampai 2 buku lali. 5 kalau ada rukun dulu. Nang keenam tertib bersusun. Nah, udah enggak. Itu syarat juga. Udah tahu aja sidin. Rukun wudu kok ada tahu semuaan jizin basuh telinga tuh sampai rukun aja jizin sudah aku ada tahu juga artinya wudu nuruti orang. Nah ini kan sah ya. Kenapa ini wudunya umpat-umpatan. Nah, ini perlunya kita menjadi mengaji nih rukun wudu. Nah, jadi itu jadi bila tahu nih itu rukun wudu sudah nah sah pian wudunya. Nah, makanya ini ilmu agama ini kada kawa turut-turutan kayak sembahyang toh kada kawa turut-turutan amun turut-turutan pian umat. Iya kisah orang bahari pian nih. Orang bahari mantuk kawin nih. Jadi rumah nih para kelanggar. Jadi ujar bini, nang bininya nah hanyar nih. Paham artinya sembahyang pang kelanggar sopanan di rumah kita para kelanggar artinya jar anu artinya nih. Jadi nang kawin nang hanyar kawin tadi, jar nang laki aku kan bisa.
sembahyang jarang aja artinya turuti imam aja. Bila imam 4 ruku juga. Bila baca Fatihah, baca juga naik. Oh itulah jarang laki. Jadi jarang lakinya mau nak itu berarti aku nih harus di belakang imam supaya nyaman menuruti. Nah jadi pian nih belakang imam pas di belakang imam bujur. Lalu imam mangkat takbir 4 kilo mangkat takbir benyaring. Imam baca Fatihah nyaring. Nyapa ujar imam turuti jar bini. Nyaring juga di belakang nih. Nah jadi imamnya haram nih mau warba nih belakang nih. Orang bila imam baca Fatihah artinya apa sunyi? Ada nih ada benyaring juga turuti apa ujar imam jar bini tadi. Awas jadi imam gina artinya mengkurahatan sujud kusipak. Katakan lagi mulu-ulu nih artinya orang benyaring juga baca. Orang ada di nak ini artinya rajin rahatan sujud biar tinjak imam ini pas pintahan imam tinjak nak mbak meninjak juga pulang di belakangnya ke belakang oh mah sekalinya tuntung biar sembahyang bulik ke rumah biar nang bini nyaman aja kalau artinya sembahyang nyaman aja artinya umpamanya ayah sembahyang nih sembahyangnya nyaman aja tapi aku nang kada tahan kelahinya nang kada tahan artinya betul tinjakan nah ini sembahyang nang berturut-turutan dari biar makanya harus tadi belajar jangan bahasa kita kata kau turut-turutan. Apa nang boleh dalam sembahyang, apa nang membatalkan sembahyang itu harus tahu juga kan. Bepander kada boleh maratan sembahyang kan. Mun kada belajar biar mati boleh aja bebisik aja aku ya kau kada bepander tapi bebisik. Nah kayak orang bahari bisi cucu bertiga ujar kai co kita sembahyangan enggak jar kai artinya bila sembahyang kada boleh bepander enggak kayak Allahu Akbar jar kai babaris 3 cucune soalnya datang tikus mariangnya nang halus nih toh yang jinak lah toh jadi jar nang cucu si itu tikus ya nah jadi jar nang di belakang nang panangannya jar kai jangan bepandir kalah sembahyang tadi duikungnya batal deh nek nang si ikungane jar nang si ikungnya untung aku pada bepandir nah ini makanya kan semua baudu ada ilmunya, sembahyang ada ilmunya, mandi wajib ada ilmunya, kada kawat turut-turutan. Kayak mandi wajib tuh harus ada juga kan ilmunya, niatnya, tata caranya juga kan niat yang pertama. Jangan sampai kayak kisah orang bahari. Ini mantuk kawin abut malam pertama. Napa jar nang bini lah jari peng aku abahnya artinya nih, lo nang lo nang laki bacaan mandi wajib. Nah jangan laki aku kan jadi ingat juga dalam hati ya bang bacaan artinya nang kayak ini bacaan mandi wajib itu artinya Allahumma hdini fiman hadait lain jar nang bini itu rasanya kunut mbak ikampang jar nang laki nang mana aku artinya jar nang laki itu kai bahari melajari nang kayak itu bacaan mandi wajib jar nang kai jadi ikampang jar nang bini pulang napa ya, artinya melajari artinya bahari paman artinya nah pembacaan ikam artinya bacaan mandi wajib Robin Firli wali daya ya warhamuma kamarum baini sadir abut ya nenek datang pulang nang kuitan bini-bini tak kurang tambah aja juga nang kakak itu juga pulang nah pagarang jar nang nini bangun nang nini nang penuhannya ini ya itu nah pagarang dia abutakan bata tengah malaman jar nang nini nah pang lain-lain nih artinya mama kayak ini bacaan mandi wajib alaki ulun na ini mana nang 3 nih nang bujur sudah jadi ini kalau usah mau ikam tahu mandi aja aku nanggung niatnya udah ikam tahu mandi ini isuk-isukan artinya aku jadi ini nanggung niatnya nih nya kau ditanggung akan wah nih iya nah kayak ini pentingnya biar belajar nya kau ditanggung-tanggungan di serumahan ngarannya sekataraan ngarannya intalo nah itu teh ada belajar tadi nah ini pentingnya biar kita belajar disuruh nenek tadi lawan kita bila masih nuntut ilmu biar tak salah-salah biar itu diampuni Tuhan aja karena masih menuntut masih menuntut nih ini untungnya tadi sedikit lagi nah jadi ini tahu mandi kan aku nanggung niatnya ini Keenam jersin syarat udu jersin saat mengambil air sembahyang jangan meyakinkan mengetekotkan yang fardu daripada perbuatan air sembahyang itu sunat. Jadi di sini nang wajib juga, nang sunat juga. Nang wajib kan 6 aja kali tadi tah. Amun nang digawe bian dikit benar membasuh muka, tangan kalau
sampai ke siku menyapu setengah kepala kalian membasuh batis nang digawi ini berapa nih 4 aja kala tartib lawan niat Tuhan dalam hati tartib Tuhan kada digawi juga bila bersusun sudah arti bersusun tuh kan muka dahulu kan tangan kada boleh artinya baudu tuh tangan dahulu hanyar muha tepulang paling isin asal terbasuh aku isin nggak tahu aku batis kabar dulu sarah aku isin batisku juga ujar ini nang kada sahnya nih kada tartib nih 4 aja biar tuh nang digawi nih jadi yakin akan nang pardu juga aja nang sunat juga nang sunat seperti berkumur itu sunat aja baudu kada berkumur iya sah kada apa memasukkan air ke hidung sunat aja juga membasuh talinya sunat aja juga aku izin keluar basuhan tali ya kada apa sah aja udunya pahala membasuh wae nang kada dapat jadi itu yang syarat sahnya jisidin dari ketujuh dengan air yang suci menyucikan seperti yang tersebut hukumnya. Nah inilah jasin 7 syarat pada wudhu yang sehat badan airnya nebu wudhunya air suci lagi menyucikan kada sah ba wudhu tuh menelon banyak kopi makan banyak kopi itu suci tapi tidak menyucikan apalagi ba wudhu na estrajus bersusu maginya banyak kopi banyak satru banyak isniur banyu aki banget lagi nih tau nah, harus banyu itu suci lagi menyucikan banyunya nih itu nang sehat badan kada 8 residin di dalam waktu nah jadi bila orang sel-sel baul sedikit lagi lah pasti siapa mana bila orang sel-sel baul tuh jangan nyalakin bak kami kada singti isam kayak itu tuh pian tuh nah ini cara baudunya masuk waktu dulu jakanya maghrib tuh nah bang dahulu maghrib tuh hanya apa kami sidin basuh sidin besangu pulang ketika membasuh ini kapas jadi sudah tuntung membasuh itu nah kan bang kalau maghrib sudah masuk waktu kalau bang itu sudah nah imbah itu basuh tuntung basuh sumpali di mana jadi nyumpali teringkah ada nang paham aja kan sudah disumpali nang itu mbah sudah disumpali hanya baudu tuntung baudu culup baju misalnya kada ta bapakayan langsung sembahyang jadi rahatan sembahyang itu kan keluaran aja tuh orang sel-sel bau tuh kami tuh itu sahnya sembahyang ini ngarnya dimaafi karena ada oke ada pin orang tepampah tuh nang sel-sel bau nih ta nah jadi imbah tuntung salam tuh buwir-wircin kalau sembahyang sunatnya hendak berapa rakaat kah boleh jadi kena isa kena bahasa pulang tuh aku kada batal jar misalnya nih kada ada bakantut kada tegatuk bini tetap pada kau dipakai tadi udunya tadi jadi masuk waktu pulang isya tadi bang dua orang basuh pulang basuh cabut anunya basuh sumpali pulang tuntung sumpali baudu langsung sembahyang bawa pakaian itu bagi lakian pian bagi babinian ada juga ngarannya nenek penyakitnya istihadah itu keluar darah di luar masa haid sekurang-kurang haid babinian seharian semalaman kebanyakan babinian haid 6 hari 7 hari paling banyak masa haid babinian 15 hari lawan malamnya jadi 16, 17 dan seterusnya masih keluar darah itu darahnya darah istihadah wajib sudah sembahyang toh kayak apa caranya berdarah aja maka 16 hari 17 hari sudah nih limpat kalau masa haid sudah jadi dibasuh masuk waktu dulu juga kayak bang tadi maghrib basuh imbah tuntung membasuh habis darahnya tadi membasuh sumpali juga di mana aja nyumpali enak kurang lebih aja juga haitan juga sumpali nah, disumpali pakai kapas tuntung disumpali baudu sembahyang dia langsung kayak itu caranya tak sesudah itu tuntung sembahyang sunatnya berapa rakaat terserah atau boleh nah bila sudah makena isya misalnya bahasa pulang bianta bang isya cabut basuh pulang sumpali pulang baudu laksanan karena orang yang mempunyai penyakit semacam ini wudunya hanya 1 kali berwudu hanya 1 kali juga untuk dipakai sembahyang fardu ada kalau 2 kali sembahyang sunat itu kalau aja nah, jadi rahatan sembahyang itu keluar aja misalnya kan darahnya atau kaminya itu sah aja ada apa-apa pintu diampuni nah ini amun baudu setengah 6 misalnya atau belum masuk waktu itu kada sah wudunya tuh berdulu isin wudu lambat bahasa sumpah nih sekarang kada sah kada masuk waktu dahulu nah ini syaratnya harus masuk waktu nah kira-kira sini nah mudah-mudahan berkat Rasulullah berkat Muhammad
Mudah-mudahan ada kesalahan-kesalahan kita dalam ibadah, mudah-mudahan diampuni Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan segala ibadah-ibadah kita, terutama masalah ibadah sembahyang, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita diampuni Allah dan seumur hidup, dan mudah-mudahan segala usaha-usaha kita dari Allah keberkahan, kelancaran, keluasan, dan mudah-mudahan hidup yang besar, mudah-mudahan Allah lapang, suri, pemurah untuk membantu agama Allah, dan mudah-mudahan yang ada masalah diangkat Allah Ta'ala masalahnya, dilancarkan segala urusannya dunia akhirat, dan mudah-mudahan waktu sakaratul maut nanti umur kita disudahi Allah Ta'ala dengan husnul khatimah, masa dalam kubur di padang mahsyar. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita semua dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surganya bighairi hisab, bersama Rasul, bersama orang-orang saleh, bersama wali-walinya Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah.